Aida Akashvani Kohima Station, peting kedi nzuachu Zeliang program bam di ze, henai hachi tinggi pelene rangkai kechu tei ze. Keraibe kinlangbe dung rangkai ze. Centrebe Pilot Project of Prime Minister's Internship Scheme aide, 1,25,000 ziwi puapeu lu kera, teka bamme let gai lu. Prime Minister Narendra Modi gu Mann Ki Baat mi kerei chang kelu tei lu. Na State Level Interdepartmental Coordination kempau aide, Nagaland ga Civil Registration de ka e tei gai. Hachi pelane. Central sorkaribe nziene Prime Minister Internship Scheme gu pilot project let gai. Scheme aide Finance Minister Nirmala Sitharaman ne 2024-25 Union Budget gage rechi gai, na scheme aide gade, hangleime crore 1 gede, 500 yitube companies ga mi mengei ge kak gage internship ziwi puapeu lu kera teka bam kechu rechi gai. Ministry of Corporate Affairs rangkechu, sorkaribe pilot project aide ziemne rangkâng crore 800 ge kai nzeu pau bam lei gai. Internship scheme aide 1,25,000 internship ziwi puapeu lu kera peteka ge kechu chi lu. Aide online portal pminternship.mca.gov.in gade tei gai ze. Candidatesme aipau kei ziangre 2 gade guang ze 25 kechang apply tei lu bui. Internship aide mi ge gu bam ze. Prime Minister Narendra Modi gu radio program Mann Ki Baat aide nziene mi kerei chang kelu tei lu. Aipau ting mi 2014 gade Mister Modi pe lungning Akashvani gage rang gai e ndeu ke gai tei gai. Mi kerei tariam teiguang kela aide ga Prime Ministerbe social, cultural, environmental na behavioural hadung rang e deudibe ga pe ki tei gai kelu tei lu. Mann Ki Baat aide Prime Minister na hemabe kak tew nchut e mâ reki kera platform kat lei gai. State Level Interdepartmental Committee kempau nziene Directorate of Economics and Statistics gu office Kohima gade bam lu. Kempau aide ga Nagaland ga kena na kechai registration tei kechu dung ga pe kenang kebam dung ga kempau lu. Na deucheu lung ga civil registration system de tei hemi si lu kera ne mpau lu. Kemna registration tei kechu ze 21 ge ridi kechu kie kezeu ne, kempau aide ga registration tei relui e tei lu kera na document dung de pi hechang kechu de tei mai kesia kempau lu. Laishuki dung ga stakeholdersme, medical na Anganwadi centresme na renam development boardsme dung de petingbe ga registration tei lu kera ne awareness peu lu kera kie gai. Online registration portal tew kera registrarsme de incentive peu kera na petau tei e pak lu kera ne sorkari middle na high schools gu keledeume de peu registrar tei kera ne de kempau lu. Na departments kak ga keziwi bamme na technologies kehechi dung de tew e Nagaland ga civil registration tei hemi e pak lu kera ne de kempau kechu tei lu. Aida Akashvani Kohima gade hachi ngking lu bam. Hachi zitu gade chi lu kera ne X ga AIR News Alerts na AIR Kohima ga follow tei lu bui. Mechai news bulletin ziemne News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de ngking lu bui. Kiphire gu Divisional Forest Officer Rama Shankar Prasad be guang kela ting ga kideu aika ziu ne lung lu kera ne au nature na environment de gum kuak kelu gade ngau lu kebui rang gai. Hegung na hegung kau ne dung na anui environment de gum kuak kera nlibe na hemabe pelane tâ nsam kechu de rangsi gai. Samai de Mister Prasad be ndane nitoi renamme ne National Wildlife Week nnei na air gun surrender ketei tariam kebam dau rang gai. Tariam mai dega nitoi renam hangleime air guns 20 ge surrender tei kechu de tei lu. Guwahati High Court Kohima Bench gu Senior Advocate C.T. Jamir ndane Ao Kaketshir Telongjem Kohimame ne Students' Day cum Cultural Program nchu kechu ga culture de gum kuak mai kesia na pe katei peramme hekuahelat de tew ’nting e mi gu identity de tei ’ngga di kelak de chî lu mai kesia ga pe kenlang kebam rang gai. Hemabe mi lu kera ne laisu kepei na culture de keba zuae tatpat mai kesia rang gai. Kohima Ao Telongjem gu President T Chubayanger de anui gu culture ga mi gu hekuahelat de le mi ge de châubi na dai ramme bi kechu chî lu kela ’nzua de lue anui gu hekuahelat de au gum kuak lu mai kesia de rang gai. Aipau kei ze 24 benai Nagaland State Disaster Management Authorityme Nagaland Emergency Preparedness Exercise teilai bam. Tariam aide deucheube ga kehung pang kenang keheibe keguang dau deucheube dainzua respond tei kerabe bi kechu de mi ramchang test tei kechu tei la. NIPEX gu 7th edition hekum aide helui ketew riâ ga pie kechu tei ze na aide ga NIPEXme ziemmene na National Disaster Management Authority de sie Orientation na Coordination Conference be aipau kei lang hekuine benai bam ze na tabletop exercise line department pelane na stakeholders kedame ziemmene aipau kei ze 22 benai bam kechu tei ze. India Meteorological Department be guangkela lang herok na lang henane ziemmene North Eastern States dungga tingrui lu kera de rang gai. Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram na Tripura ga tingrui ’nteisut lu kebui de rang gai. Kenlangbe dung rang gai dai kechu tei ze. Centrebe Pilot Project of Prime Minister's Internship Scheme aide lak 125 ziui paupeu lu kera tekabamme lat kai lu. Prime Minister Narendra Modi gu Mann Ki Baat mi kerei chang kelu tei lu, na State Level Interdepartmental Coordination kempau aide Nagaland ga Civil Registration de ka e tei gai. Anui chu lei ’ngking kechu tei lu ze.